Na mwangalizike ude mridungao harumwa ye Solda TV. Ze vedette ngariditse na ziredjei. Haukaya kwadjatosheka kwende kwadjamwona, ziruditse na ziroha. No wakati dauni ya hifadhwi isa iwaswili. Ye polisi yakaudjunda karibu isa iwaswili hunu Maludja, ezile randa zinu. Ye polisi isa ine na waswili hunu Maludja, ezile randa zinu. Wadja sha ruditse na waroha wakati dauni uwo. Karitsudjuwa pvanu wakaenda wapare wandru hindri wadje, sha tsa inu eze vedette tsena zirudi ziroha. Eze vedette tsena zirudi ziroha. Watukufu mridungao, toujours ngasina 17h50, 17h50, hata pvaha inu ye mwana kadjaoniwa. 17h50, hata pvaha inu ye mwana kadjaoniwa. Na wandru ikao ndo wako barini pia wahezilwa, wezile randa zinu. Ezile randa zinu wandru ikao ndo wako barini wasende na uhezwa pvo dju, hifadhwi wasa waka pvanu, apvasa inu, hauka wadja pvanu wabilwa mahadisi pvanu waroha, karitsudjuwa wakaina ndaho. Izo ndizo ndo shida rimwambiyeni, ya ukaya ezile randa zinu, owandru ikao ndo wakauyela ho barini pia apvasa inu, wende na uhezilwa pvo dju, wende na uheya pvo dju, haukaya déjà wanadamu wasa ndiso ndja harara. Wandru wasa ndiso ndja harara, hata pvaha inu motro katsudjulwa hata mba mfiya ikayao nde iliyo. Mwanao, ye bahari irahara. Ye bahari irahara kapvatsi hata mndru yelo, haukaya wahezilwa pvo dju pia. Yo nde namna ze ndrongoo ikayao nde ziliyo. Ye mwana hata pvaha inu katsoniwa. Ye hifadhwi wadja pvanu, waruditse na waroha. Karitsudjuwa wakaina ndahu, haukaya pvo ngo neze hazi zahao, walazimu wazifanye harumwa wakati ya manda unu, watukufu ikayao nde mdungao ye Solda TV, randzi nda hunu Mitsamihuli ridjihundrao, ezile randa zinu. Ngamwonao ye bahari, isa irahara kabisa, kapvatsi hata motro mdzima uyelo, wandru pia ngwao pvo dju, wandru pia ngwao pvo dju, haukaya déjà, wanadamu wasa wandjia harara, ne mwana kwatsushinda wamparisa, eka we mwana ikayao, selon les informations zaho mdjini, hao ne madhwamana wahe, wanambia ka mdahupvini ye dahunu Ipembeni, harumwa e Mbude. Pvala izo ndizo ridjo mwambiani, ngamwonao le tengo ikayao, ndo walo pvo dju pia, ngwao pvanu, ngwao pvanu wontsi pia, kapvatsi hata mndru yelo apva zile randa zinu, wandru pia watolwa harumwa ye bahari, kapvatsi hata mndru yelo, hunu Maludja ikao nde ridjihundrao, ezile randa zinu. Voilà, izo ndizo ridjo mwambiani, haukaya inu ye polisi ngiyo pvanu, ye polisi ngiyo pvanu, ngamwonao zi habari, wasa wadja ngwao pvanu, ngwafanyao ze tabwiti zahao, karitsudjuwa izo zidjo ulawana, sha heni zidjo ulawana, ngaridjo mwambiani wandzani watru ikao nde mdungao ye Solda TV. Ngamwonao kapvatsi hata mndru ho barini uyelo, wandru pia watolwa ne hifadhwi, haukaya lazima huo watowe, wafanye ze hindrini zahao, waonekana ngaridjo bahatisha, e mwana wa, insha Allah, yapariswa na muo, hauka ndizo radjombeya. Yapariswa na muo, hauka izo ndizo radjombeya, si wasaya, wandru pia watolwa ho barini, kapvatsi hata mndru yelo, kapvatsi hata mndru yelo, nyi ikao nde mridungao, randzi nda hunu Maludja, ezile randa zinu ngamdjoka unu wakati wa uyela, unu wakati ka wandru wa relax o madjini ho sha wontsi pia, wahezilwa hasababu nde zadjiri zinu, mna mwana ikayao wa maha 14, ikao hapvuha harumwa mdji wa Ipembeni, hama ndizo rambilwa pvanu ne madhwamana wahe, katsoniwa, ezile randa zinu, déjà ngasina 18h, 18h53, ay, 17h53. 17h53, hata apvaha, wandru pia watolwa ho madjini, kapvatsi hata mna ibenyenga ho madjini hunu uyelo, hauka ye mwana we hata apvaha katsoniwa. Hata apvaha katsoniwa, eze vedette zaka pvanu ziroha, wabaki ndzima tsa inu, sa ziroha pia ili zinde zabahatisha iho tsena, ka kwadjo mwona. Wasa wandjia harumwa e mawe hula, harumwa e mawe hula, waone ko ngwatsodjo bahatisha harumwa panga hula, wandru pia warenge ze ntsanantsa ngamwonao, he namna wanadamu warenge ze ntsanantsa zahe ye Maludja kamili, waone ka ngwatsodjo hundra mba bahati mba pvanu ya Samia hunu, wontsi pia ngwao hunu, djumwa fanya utundi, djumwa fanya utundi, haukaya entsi hadisi lo nyangu, randzi ndo wakati ula hata apvaha inu mna mwana maha 14, ambwage madjini, iyo tsi nyangu hata, sha ndo suka rombe ze dua, Mnyezi Mungu adjaanliye, yahe na muo, hau yapariswa ike pvanu kadja kaswa madjini hunu, sha ndru wauno nayi, Mnyezi Mungu adjaanliye, he namna iyo, izo pia zo ukiri, sha ngamwonao pia, eze ntsanantsa pia zirengwa, ze ntsanantsa pia zirengwa, no ili wabahatishe mna mwana wa ika Mungu apvendze, wambahatishe na muo, wambahatishe na muo, insha Allah. Eze famiyi zahe zidjuwa uvumwa, haukaya entsi ndrongoo nyangu, ya mna mwana hama nduwo, wa maha 14, hadjambwa harengwa ne madji yanu usiku wa malelo inu, yo tsi hadisi nyangu. Ngarisante ze douleur ikao nde zidjuwa na ze famiyi, lazima hu yentsi walamuhe, waone ze habari zinu, na umbeze dua, na umbeze dua, maeleko nde ridjihundrao, haukaya mndru ngudjodjuwa yake, eni pvapvo hanu mndru adjihundrao ngudjodjuwa yaombe dua, e mwana wayi yaparihanihe na muo, eka Mngu apvendze, haukaya e dua yoyo henda, tsi mpaka mrake pvanu, sha eni pvapvo hanu ikao nge mdjihundrao, ngamdjo udjuwa, mupveheze dua zahanyu, ili ye mwana wayi yahe, ngamwona wandru pia warenge zintsanantsa, wandru pia warenge zintsanantsa, no ili wabahatishe, no ili wabahatishe mna ye mwana woyi, wabahatishe mna ye mwana woyi, inshallah, wadjo wonihwa, handza Mnyezi Mngu, tumwambiani ndjo ukaya hifadhwi idja, hifadhwi idja ngwao hunu, wao waka karibu, wende na uri waswili hunu, wakati nda unu, voilà, izo ndizo djo shinda rimwambieni. Ngamwonao wanadamu pia wandjia watsambaliana, no ili wabahatishe wana ka watsodjo mswibu mbapvi hanu hunu, watsodjo mswibu mbapvi hanu hunu, wandzani watru mwonao eze habari za maludja zinu ngamwonao wailisa wala wazingizao yele bwe lila waoneka ngwatsodjo mwona. Waoneka ngwatsodjo mwona, haukaya inu roho, inu roho, kapvadjaha roho ntiti, inu pia roho roho. We mna mwana ikayao ngena maha 14, hakana maha 14, harumwa mdji mtukufu wa Ivembeni, ikayao hata roniswa le foto pvanu ne madhwamana yahe, waronisa le foto lahe pvanu riliono, namna i mwana kweli yastahiki maha 14. Voilà, izo ndeze habari ndo shinda rimwambieni, karina ushinda ritala zuzu namna ikayao tsi ndiyo, ramwambiani yapvo, amono ze vedette sa zila ngizo hula toujours, ngatsongo fanya ze jitihadi zahao, embapvi ikayao ndo wadjo ushinda. Hauka inu tsi hadisi nyangu, amona wandru pia watolwa madjini. Kapvatsi hata mndru yelo pvanu apvasa inu zile ra zinu, wandru pia ngwao pvo dju. Kangamdjuwa uka le usiku wa uyela, ngamona wandru pia waho pvo dju. Kapvatsi hata mndru madjini, ya sababu nde hadisi inu ye mna mwana woyi. Ngamonao ndro ezi habari namna ikao nde zunguliyao. Ngamonao, basi pvanu, izo ndizo ridjo shinda rimwambieni. Izo ndizo ridjo shinda rimwambieni. Ngamonao wandru pia, wandru pia ngwao pvanu tsa wanu, ngaridjihundrao hunu Mitsamihuli, hunu Maludja, iyo ndiyo ridjihundrao watukufu. Wandzani watru mdungao ye Soldat TV, mdungao ye Soldat TV, rangu nda hunu Komori. Rangu nda hunu Komori ridjihundrao hunu Mitsamihuli, pvo ritsandza rambe Maludja. Ngaridjihundrao pvanu. Na nina msindeze dua uka ngarionao e vedette tsa ila, ze vedette tsa zila pvala. Ngamonao, toujours, toujours, ngwao harumwa ze recherche, haukaya ntsi hadisi nyangu, ngwao harumwa ze recherche, marivure mbapvi. Namwone ngwao harumwa ze recherche hula toujours. E vedette, le trengwe ngilo pvanu toujours, ngwatsongo angalia. Waoneka ngwatsodjo bahatisha, ukaya pvanu, mwana yodjo urengwa ni madji, hazungulia hata habaliwa hata mahala ikayao, wandru kwadjaka humlinda. Iyo nde mana e vedette izunguliyao mahala hwindji hwindji, ili waoneka kada tsobaliwa nda iho. Iyo nde namna ikayao nde rionao ze ndrongoo, nde namna ikao nde rionao ze ndrongoo ngamonao, hata tsi hale yapvo. E mwana woyi mdahupvini, ula Ivembeni watukufu, Ivembeni, nde namna ze famiyi zahe warambia pvanu ikayao, hata waronisa foto lahe mwana. Waronisa foto lahe mwana pvanu, maili riono, warambia ka mwi Ivembeni. Voilà, ngamonao. Ngamonao, le trengwe lilo pvanu pia. Le trengwe lilo pvo pia. Wao pia wangwao pvanu ili wabahatishe. Wabahatishe, waone, na wombe ze dua watukufu. Na womba ze dua watukufu monao. Haukaya, hunu pia wandru wangalia. Hunu pia ngamonao mwananyasi tsola yadjitoleya. Yadjitoleya usa hombwani hula. Monao mwananyasi tsola yadjitoleya usa hombwani hula. Yadjitoleya omurwa wahe na ili yetso dabe ya sauver mwana wayi. Ika hamono. Yo nde namna hadisi iliyo. Na inge hambwani kabisa kabisa. Yo djumwa utso bahatisha. Yaoneka ngutsodjo msibu. Yaoneka ngutsodjo msibu. Yo nde namna ze ndrongoo ziliyo. Ngapvo tsola tsena ulo pvala. Ulo hula, wandzo wabahatishe pvahe tsena. Yaoneka ngutsodjo one mna mwana woyi. Izo nde ze habari. Ngamonao ngapvo wailitsa wala walo hula tsena. Watsongo zungulia. Waoneka ngwatsodjo bahatishe mna mwana woyi. Na rizidi ze dua ba Mnyezi Mngu kadjana zimshindao. Mnyezi Mngu kadjana zimshindao pvanga si Mitsamihuli. Hunu Maludja. Mo ndio ridjihundrao. Mna mwana pvanu. Harengwa ne madji basi. Wandru kwatsudjuwa. Hapvire enda handa hutsena. Voilà, mfikira ame information rimnikani ndro. Rimnikani pia. Kayao undo moto kakaunda uroha mwiso pvanu, tsa unu uredjei vide. Kadja shinda ya rebelle ya ndrongoo. Zo nde ze habari, kayao wanu ngwao pvanu toujours. Watukufu mridungao namrambiye ka ngamrisuivre ndro hauka ye connexion ngiyo mbi nge tsungo tawa. E connexion nge tsungo tawa na wakati nda unu riconfirme wa pvanu ya ukaya e police nationale na e COSEP ngwao ndziani, ngwadjao hunu Mitsamihuli. Izo ndizo raconfirme pvanu ne police ya ukaya wadja pvanu warambiya ya ukaya e police nationale na e COSEP ngwao ndziani, ngwadjao kaya ile bahari ngayipvo mbapvi, ili wadje wabahatishe. Apvo namrambiye kaya ze image ngazidjao ndro, haukaya e connexion itawa. E connexion nda itawa mbapvi apvasa inu, namrambiye ka iredjeyi ndro. Mana ngarona hama toujours ketsi ndjema ndro, sha namriconfirme mrambiye. Ngarona vedette mbili tsa zinu zidjao. Vedette mbili tsa zinu zidjao. Haukaya ziro hasibabu ndeze habari zinu hata pvaha inu. Tsa wanu ngwadjao, namrambiye uka ngamwonao ndro video. Namrambiye rione randzi. Namrandzishe apvo, mriconfirme ka ngamridunga kartsu babusi. Naam, marahaba mendji. Marahaba mendji. Tsa wanu ngapvwadjao vedette mbili tsa zinu. Ngapvwaroha moto tsa ula tsena. Haukaya e polisi irambilwa pvanu ka ngiyo ndziani ngedjao. E polisi ngiyo ndziani ngedjao, ndenda yene COSEP. Amonao. Hadisi ketsi nyangu haukaya wadja watowa wandru piya ho baharini. Watowa wandru piya ho baharini haukaya hadisi ngiyo ndziro ndro. Voilà, marahaba mendji za video. Marahaba mendji haukaya pvanu connexion nda itawa. Nde mana mwasuka wona ndrongoo. Amone le tengwe piya liho pvo dju lihimi. Le tengwe piya lihimi pvo dju bahi. Vedette tsa zinu ziredjeyi kapvatsi hata zalawana. Omuhimu ye COSEP wabanga ndziani. En tout cas, sisi tsale yapvo ngarudjo kauha. Ngarudjo enda zatru haukaya masihu ngao hadju. Yapvo kariparisa information za nyumeni. Sitso mwambiyani. Hauka ngamwonao toujours ye meli zizunguliya hata zilemewa. Apvo pvaha nge lazimu wandru wadjina, wadje wasihe tsena. Wende waone. Dje wasihe tsena, wende walauze bahati. Haukaya. Na wele tengwe lilo hunu piya, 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 ngo. Ngamwonao. Hauka eze dua naziendjeziwa. Hauka rimwambiyana hauka ye polisi ngwao ndziani ngwadjao ndene COSEP. Kaya waparwa ngwao ndziani. Made namna ikayao. Izo raconfirme wa pvanu. Tukufu ngamwonao hifadhwi isa iwaswili hunu. Hifadhwi iwaswili hunu ngamwonao ma plongeur wasa wawaswili. Ma plongeur wasa wawaswili. Watukufu wa made namna ikayao ngamwonao. Hifadhwi wasa wawaswili hunu, hunu Maludja. Amade namna ramwambiyani. Haukaya ye COSEP tsena ngwao ndziani ngwadjao, nao ngapvadubao wandru ho baharini ili wende wabahatishe, waone ka ngwatsodjo mswibu. Siri kahandza rende zatru kabula sha, holiho nde namna ihawa iliyo, lazima hu ricontinue mbapvi combat ili rimoniseni he namna omwiso wa hize ndrongoo zinu. Ngamwonao ngapvadubao ma expert, ngapvadubao ma expert ho baharini. Hahwenda watunde wangaliya ukaya inu tsi hadisi nyangu, ye mna mwana woyi. Tsi hadisi nyangu, mna mwana maha 14. Yadjiya potelewa ne bahari, wakati nda unu. Wandru piya watolwa ho baharini, ngamwona hifadhwi wasa wawaswili ngwao pvanu. Wafanya zahao jitihadi. Wandza wafanye zahao jitihadi, ukaya inu tsi hadisi nyangu watukufu. Ngamwonao ye hifadhwi wasa wawaswili. Hunu Maludja ikayao. Ye mwana woyi mwi pvembeni. Hama nde namna ranikiwa ze information no wandru zahe. Mwi pvembeni. Mwana mwi pvembeni. Ngamwonao ye police nationale ngwao pvanu. Wasa wawaswili. Wasa wawaswili. Ye polisi wasa ngwao pvanu. Ngamwonao ze habari he namna ikayao. Nde sa ziliyo. Zasa zarenga daraja hadju wa ukaya. Ye masihu yasa ngatsongo enda no endjeza. Ye masihu ngatsongo enda no endjeza. Toujours kapvatsi hata za changer. Toujours kapvatsi hata za changer. Ngamdjuwao famille. Ngamdjuwao mdzadze mwenye uza mwana. Ngamdjuwao wanikiwaye wa mbala udja hunu. Ya ukaya pvontsi piya inu ngwaona harara. Yo nde namna ze habari zinu kaude ziliyo. Ngamwonao, yapvo apvaha, Ngapvo plongeur tso yasa yadja pvanu, karitsudjuwa ngutoka usiha, karu amurada bale ze matériaux zahe, za ukaya pvayi ya dube, izo ndizo tweshinda rimwambiyeni. Opvanu, ngweleziwa he namna ike ze habari ke ya ondo za hadja, za pvira. Wandzani watru mridungao harumwa ye MWNB, harumwa ye Comores Dunia News, harumwa ye Sholanga TV, harumwa ye Soldat TV, nyi wandru ikao nde mridungao harumwa eze média zontsi pia. Nana eza dunga apvo zontsi, ike ya ori sharikiana pvwadzima, minhum yahe Helenje FM, asi pvanu, haumonisani eze habari ikao nde zipvirao, amwanawe polisi ngiyo pvanu, karitsudjuwa eze fikira ikao ndo wandru kauzifanya pvanu apvaha inu, karitsudjuwa, omuhimu, raha kadja duba, ola plongeur ikao nde yadja pvanu, raha kadja duba, karitsudjuwa edjo kaula wana pvanu, omuhimu ye police nationale ngo wahi furiana, kote ngo hadisi urandzi, ngo hadisi urandzi, ngeni djo kaufanishiha zifanishihe. Yo nde namna ike ya onde rio nawe hawa, e namna ike ya onde pepe yao. Harumwa omdji wa Mitsamihuli pvo ritsandza rambe maludja. Samahani ba ngapvo, Voilà, ngamonao eze habari. Tengwe lisali undjuliana kabisa, ukaya wadja plongeur mdzima pvanu. Iho dadungana ne polisi. Toujours rakapvatsi za kauha. Toujours rakapvatsi za kauha, watukufu mridungao harumwa ye Soldat TV. Rangu da hunu Mitsamihuli ridjihundrao hunu Maludja. Wandru pia watolo barini, hata pvaha inu. Hidza shisa shindjia. Hidza ngashindjiao. Toujours mwana katsoniwa hata. Ezila meli za roha, toujours. Kwadja mwana hata pvaha hata ngalawa tsa zila. Ngizo hula ngatsoko zungulia. Wabahatishe raha kapvatsi hata za parihaniha. Izo ndizo ridjo subuti rimwambieni, wandru ngwao pvanu toujours, ngwatsongoreze fikira. Hauka kade zitrendwa wandru wafanya pia, kwadjashinda waparisa, hayi mwana. Rambilwa ukaya koze pungwa djao, karitsudjuwa ngwadjo wahi. Wawaswili pvanu, karitsudjuwa, sho muhimu, rikonfirma pvanu ka koze pungwa parwa, no wamba ngwadjao. Wa muhimu ngario nao, ele tengwe, ngilo pvanu, ngilo pvanu, ngilo pvanu ngwatsongo angalie ze habari zinu, ikawa hata pvasa inu, hata wandru wa Kwambani hula pia waheya, waheya pa uka ye masihu ya sandi sorenga. Ye masihu ya sandi sorenga, ye mridungao harumwa ze média mbali na mbali. Ngamonao ngapvo mdzima tso ya duba. Ngapvo mdzima tso ya duba, katsukubali, hadubu, ngwendo ya bahatisha oneka ngutsodjo swibwe e mwana. Yaoneka ngutsodjo swibwe mwana. Jeshi, mwananyasi mdzima tsoyi yadjitoleya umurwa wahe, hadubu, ili ende yabahatishe, yaoneka ngutsodjo mwona ye mwana woyi. Yaoneka ngutsodjo ba wa pvili tsena yadjidubisa, wakati da unu, amonao he namna ha, parce que masihu ngatsongo dano renga. Ye masihu ngatsongo dano renga, wandru kwana ushinda wahundre solution ra hondro dja duba. Apvo nde namna monao mazababi, maili kaya wasa wadjivuriza, eze leranda zinu tsena, ili wende wabahatishe. Ili wende wabahatishe, uka kwana umona pvo dju, sha lazima hu wandru wasihe. Rimwambiani ka hunu pia, hunu pia, hunu unda huzunguziwa pvanu, ni wandru, ili waoneka watsodjo mbahatisha, wanu kwadjaona. Itsodjo kiri, wanu waili wanu waduba, itsodjo kiri wende wamparise. Itsodjo kiri, haukaya inu bahati. Mnyezi Mungu ngutsodjo djaaliya pvasa inu. Yapariswa karibu pvanu, insha Allah. Haukaya intsi hadisi nyangu. Intsi hadisi nyangu ya mdzadze mwinyi uza mwana. Ha? Mwana wa maha 14. Mwanamme, ikaya onde, ndana upotelwa ne bahari pvanu. He namna ikaya onde raparisa ze information ne ze famille zahahe. Amonao wasa wadubu wandru waili. Wandru waili, wasa wasihi harumwa eza lanturu ya hunu ikaya onde wakauyela, wakauyela pvanu, wakauyela pvanu. Amonao, le tengwe pia ngilo pvanu toujours. Watsoba uswe bahari ngwatsongo angalia eze habari kayao ndo zidjiriu. Eze habari kayao ndo zidjiriu watukufu. Mdungao harumwa ye Soldat TV. Rimwambiani kana mdjaboni hawindji harumwa ye Soldat TV. Oh, haukaya lazima huru ndo monisani heni ndrongo ikao ndo zidjiriu harumwa ye dunia pia. Ngaridjo humonisani zo. Insha Allah. Nasi harumwa Mwenyezi Mungu mwana woyi yahe, yaonihwa na muo, insha Allah. Harumwa Mwenyezi Mungu mwana woyi yahe na muo, insha Allah. Harumwa videti sa inu, na nangala pvwatsa zindzilo pvanu. Toujours, ngwatsongo angalia, ngwatsongo angalia, ngwatsongo angalia, waone ka ngaridjo bahatisha, pvo ridjo bahatisha ndro, insha Allah. Pvo ridjo bahatisha ndro, insha Allah. Tsi hadisi nyangu watukufu. Tsi hadisi nyangu watukufu. Amonao, e maharibi ya sarenge. E maharibi ya sarenge toujours. Wanu ngwao madjini hunu. Ngwatsongo fanya jitihadi. Ngasina 18 heures, 18 heures 14. 18 heures 14 rangu nda hunu Mitsamihuli. Maludja, ridjihundrao. E mwana hata pvahanu kadjaoniha. E mwana hata pvahanu kadjaoniha. Rimwambiani ya ukaya riono e polisi wadja hunu. Karidjaona action za duka pvanu tsena. Pvanda pvadja plongeur tso pvanu, karidja mwona ya duba. Ya izo ndizo ndo shida rimwambieni. Karitsudjua eza mrudisha hindri, karitsudjua hata aswilani. Sheza hatru lazima hurimoniseni, ezipvira, wakanga mwona undru pia warenge. Mazababi warenge ze coin zahe maga yalo karibu pvanu yakaya, waone ka kadatsondja mbapvi hanu pvanu ya tsatsaya, watsohumona. Zo nde ze habari wandzani watru mridungao ngammonao, kwa wandru pia watolwa ubarini, wandru pia wahimi opvo djuu, wandru pia wahimi pvo djuu, kwapvatsi hata mndru siho, wa wandru walo barini ho, wandru wafanya ze jitihadi, watsahe, watsahe. Ukaya ngamdjuwa ukaya polisi ngo pvanu she polisi, wotsi wandru watru kwashinda wadube madjini, yotsi hazi yahao ya duba madjini, sha pvo nde koze pvo. Wandru walazimu wadje pvanu, hauka ngwaona maplongeur, wapveze haraka wawaswili pvanu. Voilà. Amono ka nganyi wendji ngamridungao. Na ripartage ha wendji, rombe ze dua, hauka ze dua zanu ngizo muhimu wakati hama nda unu. Ze dua zanu ngizo muhimu wakati hama nda unu watukufu. Ze dua zanu ngizo muhimu wakati hama nda unu. Hauka woyi mwana dja mwana, woyi mwana dja mwana. Woyi mwana dja mwana watukufu. Na rimwombeleze dua. Na rimwombeleze dua. Mwenyezi Mungu adjaanliye kaya yapariswa na muo. Hauka ngammonao toujours wandru kwatsuturu kwenda zao. Warantsi e roho inu o madjini hunu. Warantsi e roho inu. Hauka inu roho. Hauka inu roho. Wandru ngwao pvanu toujours. Ngwatsongo tsaha ze solution za ufanya. Wala walo madjini, tsa wala ngwao hula hata pvahanu kwadjadja. Ngarono wandru wane, ikaya wo ngwalo madjini hula. Raha kwadjaheya. Afikiri hama zeno ngo katsi nyangu hata. Sha insha Allah ngadjo ka nyangu hauka nda pvwadjo heya na muo. Hau yaparisiwa. Eka Mngu apvendze. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ngamonao ngapvo wasa tsola ya duba. Ngapvo wasa tsola ya duba. Hahwenda ya bahatishe pvahe. Hahwenda ya bahatishe pvahe. Wandzani watru. Ngamonao le tengo lo apvo pia. Wo pia lazima uka wende zao wendji wahao sha. Wasa kwatsushinda waroha, wahantse mwana. Kwatsushinda waroha, warantse mwana woyi, hauka woyi mwana dja mwana. Ngamonao le tengwe, ne maharibi yasa yadja. Hunu Maludjani mwaka undjia pvasa inu. Hunu Maludjani ridjihundrao eze leranda zinu. Hunu Maludja. Hamna mwana wa maha 14. Ikao ndizo rambilwa ni madhwamana he pvanu, maha 14, yangu harumwa mdji mtukufu wa Ipembeni, yangu harumwa mdji wa Ipembeni, ya Mbude. Ikayao ngudjo heya na muo, insha Allah. Ngudjo heya na muo, bi idhnillahi taala, ukaya intsi hadisi nyangu. Intsi hadisi nyangu, mna mwana wa maha 14, yaka pvanu, yaka uyela deno mwandu zahe, haizo harengwa ne madji. Kwadjamwona hata pvasa inu. Kwadjamwona hata pvasa inu. Nao ngapvo walo hambwani hula toujours. Ngapvo walo hambwani hula toujours, ngwatsongo fanya ze jitihadi. Waone ka ngwatsodjo mbahatisha. Wasaya ngwao hambwani hula, ngwatsongo fanya ze jitihadi. Waone ka ngwadjo mbahatisha wandzani watru. Yapvo, si ngamdjo urisamihi, hauka ya lazima urikaze pvanu, hauka ngarenda uhule, ngarenda uhule, eka pvwadja za nyumeni, wananyasi wa Ipembeni Info, ngwadjo uridjuza, ili rimdjuzeni, eke mwana haoniha, pvo yadjo oniha, eka Mnyezi Mungu apvendze. Sisi harumwa dakika ntsashi pvanu ngarudjo enda na uze matangazo, ili ri rentre. Hauka ngarenda uhule, na ribaliya wanazidjana watiti, lazima huri wabale rwaredjeze. Izo ndizo rudjo shinda rimwambiyeni. Hauka ngamwona yeke maharibi, ye masihu yasandjiya, ye masihu yasanga uhadju kabisa, raha kapvatsi za nyumeni. Raha kapvatsi hata za nyumeni. Ne masihu ngao hadju swafi swafi, ni mridungao. Ngamwonao hata wala wako madjini, wasa wandiso heya, wasa ngwahozao, haukaya hata pvaha inu kapvatsi solution, wasomona hata mbapvi hanu. Izo ndizo ridjo shinda rimwambiyeni. Karitsudjuwa, eka kweze pvuwadja, izo wadjo ufanya, haukaya idjo kiri ritsiwahira ka pvanu rambitsidzani tsena, ramonisani izo. Sha rambilwa eke kweze pvu ngiyo ndziani ngamwonao to mwezi tsa ula wo ngo heyao, o mwezi usa uheya, yo nde alama ya ukaya e masihu yasadja, wandru kwatsundra solution. Wandru ngwao madjini hula toujours, jusqu'à maintenant, ngwatsongo tsaha ze solution, waone eka ngwadjo mbahatisha. Hauka wandru warenge ze ntsanantsa piya. Wandru warenge ze ntsanantsa piya, hata pvaha inu kwatsushinda wamparisa, ni mridungao, harumwa eze media mbali na mbali, za Ikomori yontsi piya, nanu wadjuka urenge ze video, wazipartage, harumwa eze media mbali na mbali ikayao, nde ziko ridungana nasi, ngarimonisaoni ye namna ye hawa iliyo, wandru piya watsohima, wandru piya watsohima watukufu. Wandru piya watsohima kwatsu yo ngwafanyao, haka kwatsina solution. Ze vedette ngatsongo ndano hudja, toujours kapvatsi hata alama yahe mwana woyi. Kapvatsi hata alama ngamwonao wandru walo hula. Toujours, watsuturuku waroho barini. Watsuturuku waroho barini. Ye mwana woyi hapvuha harumwa mdji wa Ipembeni ya Mbude. Zo ndizo madhwamana yahe warambiya. Hata waritsina foto lahahe rimwono ye mwana. Na kweli mwana wa maha 14, hama nde namna warambiya. Mwana wa Ipembeni ya Mbude. Izo ndizo raconfirma pvanu no wandru zahe waka pvanu. Apvo kangapvo za nyumeni, eze media za Ipembeni ngwadjo urambiya, ezidjo ulawana haukaya, sisi harumwa muda mshashi pvanu, ngaridjo enda na ukupe matangazo, hauka ye masihu yadja, no ribaliya watoto watiti, nge lazimu ri rentre, rende zatru, yapvo ngamdjo do risamihi hauka randza ribaka uka si ritaniya ya ukaya 17 heures, nge lazimu irihundre ho mdjini, rende zatru, sha hezi zadjiri, ika wadjibu, mndru wa madami ikayao tsika pvanu, nipvitse ze ndrongoo zinu nimoniseni zo, ho djimlifu hayo, ama karitsushinda ratimizi, hauka ngamwonao, te vedette tsa inu iredjei vide, kadja bala hata mba alama. Ze vedette piya tsa zinu ziredjei zo nne, kapvatsi hata alama ya parihaniha. Zo nde ze habari wandzani watru rakaza rimwambiyeni, haukaya ngapvo toujours ngapvo walo barini, ngapvo walo barini hula, toujours ngwatsongo fanya ze recherche, toujours ngwatsongo fanya ze recherche, eka ngwadjo bahatisha, sha kapvatsi hata alama, kapvatsi hata alama yahe mwana, karitsudjuwa ze polisi wadjo dja wafanya. Ngamwonao ya ukaya masihu yasandjiya. Ngamwonao ke masihu yasandjiya, karama ngariziya pvanu. Wo, tsi hindri ni sha ndizo, masihu ngao hadju, lazima huriziye. Eka ngapvo za nyumeni, wananyasi wa Ipembeni, wadjo urambiya. Insha Allah, sha hata mpaka nda pvanu, hata mpaka nda pvanu, ngaridjo na ukaza pvanu, ngaridjo na ukaza pvanu, hauka ngamwonao. Sha, yapvo mana nambe namna iyo, yapvo ngwao ho mdjini, ze media za Ipembeni, wao ngwao ho mdjini, heni Hayini ndrongoo za nyumeni ikao ngadjo ulawana ne mwana woyi, ngwadjo uritrangaziza warambiye, pvatsu rimwambiyeni. Sha wo kwatsi pvanu apvasa inu, mi ndo ulo pvanu hamiche, mi ndo ulo pvanu hamiche, yo nde mana namwambiyani ukaya ngarandzo ze samaha, ngarandzo ze samaha, rikaze pvanu hata wakati wasaya, hauka eka mwana woyi haonihwa, She ze média za ipvembeni ngwadjo uheya warambiye, ya uka mwana haoniwa. Insha Allah. Eka Mnyezi Mungu apvendza, uka ngamwona ye masihu yasa yandjiya. Ye masihu yasa yandjiya. Ngamwonao ye mayingu yasa dubu ya ba omwezi. Voilà, izo ndizo radjo andza rimwambiyeni, uka randza rikentsi pvanu rimoniseni. Randza rikentsi pvanu rimoniseni. Hata ukamilifu wa eza ndrongoo zinu. Sha hata pvaha inu, kapvatsi hata za nyumeni. Ngamwonao la plongeur yandradja pvanu tso ingo pvo dju hata pvaha, kadjasiha. Yapvo. Apvo eza hatru ngarikazao pvanu. Hata wakati wasaya ngarandzo samaha. Ngariditse na redjei. Ngarandzo samaha, uka ngariziyao. Uka ngamwonao utaka mtsundambuwa. Isho nde shehidza, ili riredjei ho mdjini na weu. Marahaba mendji. Heni djo ukaya, ngamdjo zidjuwa. Wamwedja ne madhwamana waho wana, no mdji wa ipvembeni, insha Allah. Redja mapia sala.